Nyob zoo txog ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los mus tham ib zaj me lus neej neeg, los yog ib zaj me lus tham pem tso plhuav rau saum huab saum cua rau peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom tub ntxhais hluas sawv daws tau mloog ua kev lom zem. Yog li no, zaj me no muaj lub npe hais tias pais rau wb ntsooj los yog mus zov chaw ntsooj es hnov poj ntxoog los yog dab los hem no na. Yog li ntawd muaj ib tug tub hluas nkawd ib yawm yij yawm dab no na, nkawd mus zov nim no ntsooj nyob rau puag pem nab pes pem no na. Ces o, yog li no tus yawm yij nws txawm mus rau tau lub chaw nas ntsooj ntawd tau li ib vas thiv. Ces mus saib ces ob lub ntawd, ob lub uas no w ntsooj no noj noj tas zog lawm na. Ces tus yawm yij txawm los hais rau tus dab laug tias, kuv rau tau ob lub chaw no nas rau puag pem nab pes, wb, koj khoom no ces koj nrog kuv wb mus tua, hais li no. Ces tus dab laug txawm tias, yog tias koj rau laib ces mus ces mus xwb thiab, yog hais tias nas noj na ces ub noj kawg, kuv twb mus xyuas noj qab du lug xwb no na. Ces yog li ntawd ces ob tug me txawm npaj mus ntag no na, ob tug txawm npaj mus. Ces thaum nkawd npaj mus txog ntua rau pem nab pes pem ces yuav luag tsaus ntuj ces tus yawm yij txawm coj tus dab laug hais tias, koj mus zov lub, kuv coj koj mus zov rau lub nram no tso, kuv mus zov lub pem toj na. Mas ib lub no mas nyob kiag ib lub kwj ha no na. Ces nws tias ua li ntawd los mas. Ces coj tus dab laug mus ces tus dab laug no ces tsis tau muaj poj niam na, ho tus yawm yij no ces yeej muaj ob tug los yog peb tug me nyuam lawm no na. Ces o, yog li ntawd ces nkawd txawm mus lauj, mus txog ntua ces tus yawm yij txawm coj kiag tus dab laug mus hais tias, na, lub chaw ntsooj ces yog nyob rau qhov no ntag. Ces koj zaum qhov no ces ib me pliag tsaus ntuj ces koj yuav tsum tua zaj no xwb na. Mas ntsooj noj qab du lug li no mas cov nas me ua ntej ces koj txhob tua, es koj tua cov nas ntsooj ua ntej tso, ua ntawd mas. Ces o, thaum no yuav luag tsaus ntuj lawm ces tus yawm yij txawm khiav los mus rau pem nws lub, ces nws txog ntua rau pem nws lub xwb ces nws lub pem no ces ntsooj noj tshaj no thiab na. Kab ces du tshaj ho qos ces tag li lawm, tab sis mas nkawd mus rau ntxiv rau txhab ntxiv rau na. Ces li ces nkawd txawm mus tua ntag no lauj. Ces hmo ntawd ces tus yawm yij tua lub pem toj, tus dab laug tua lub nram hav. Ces o, tus tua txog ib chim ib tag hmo ces nkawd ib leeg no kuj laib txog 10 tawm tus ntsooj lawm thiab. Ho cov nas daj nas kauv ntawd ces ob yog tsis tua li na. Ces o, tsaug zog dhau lawm, tus dab laug tua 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 ces tau li yim cuaj tug ntawd no na. Ho tus yawm yij ces twb tau li 10 tawm tus ntawd lawm. Ces li ces tus dab laug tsaug zog ces tus dab laug txawm pw ntag no, tus dab laug txawm pw kiag ntawm lub chaw ntawd. Ces nws txawm pw kiag ces nws nyuam qhuav looj hlias xwb no na, nws nyuam qhuav looj hlias xwb ces ua ciav hnov los ntxhi ntxhi ntag no na. Hnov sib ntxhi zom zaws ntawm nws ib sab ntag no na. Ces rov qab tsim dheev los mus, nws rov qab tsim dheev los mus ces ua cas xam tsaus ntuj nti xwb nws txawm los muab teeb ntho nkaus teeb coj los kab kiag ib lwm thoob plaws tsis pom dab tsi thiab. Ces nws txawm rov qab qhau kiag ces pw ces tua kiag teeb, ces tsaug tsaug zog tas siab nrho. Ces nws nyuam qhuav tsaug zog looj hlias xwb no, nyuam qhuav tsaug zog nyuam qhuav looj hlias ntawd xwb ces ua cas hnov los ntxhi ze ze rau ntawm nws pob ntseg, ua pa sov so rau ntawm nws pob ntseg ntag no. Ntxhi hais tias, neb tuag puas laib nas na, no rau nws ntag na. Ces hnov ua pa sov so ntawm nws pob ntseg ces nws sawv tsees xam ncig lees qhov txhia chaw, tsaus ntuj tsaus teb nti ntho nkaus teeb coj los kab kiag ib lwm thoob plaws thiab kuj tsis pom dab tsi thiab no. Ces thaum no ces ub nws ntshai lawm lauj, nws tias twb hnov sib ntxhi li ntawd thiab twb los hnov ntxhi ze pob ntseg lawm, yog kuv ua npau suav los yog tiag ne no na. Ces nws txawm hais tias kav liam puas chawj, cia cia kuv ua thiaj uv pw thiab kuv txhob tsaug zog kiag seb zoo li cas, kuv pw kiag lawm. Ces rov qab qhau tsev pw kiag ces nws tuav rawv lub teeb ntag ne, nws tuav rawv lub teeb. Ces ib pliag zoj ntawd xwb ces nws yeej tsis tau, nws qhov muag puav qis xwb na, nws puav qhov tias qis muag xwb, nws yeej tsis tau tsaug zog. Ces nws tseem nco tau zoo no na. Ces hnov los rov qab khoov ntshis los twb nkaus ntawm yawg lub pob ntseg ntag. Hais tias neb tuag puas laib nas na has, no rau nws ntag na. Ces npaj no ces nws hnov khav khav thiab nws yeej paub meej meej na. Ces tib xub teeb thaum tam sim thaum ntawd, Ces kuj tsis pom ua li cas li thiab na. Ces thaum no nws ntshai tiag lauj. Npaj no ces nws paub tias tsis yog npau suav thiab tsis yog ua yog toog lawm lauj, tiag tiag li lawm lauj. Ces nws txawm zaum ib pliag ces nws rov qab kab kiag nram lub chaw nas no, cas ib tug ntsooj tuaj zaum tib pees noj noj nrad ces nws rov qab tib phom rau ces kuj laib kiag ib tug ntxiv no na. Ces thaum no ces nws rov qab tsis tsaug zog lawm, thaum no na, thaum no ces nws rov qab tsis tsaug zog lawm. Ces rov qab los tua ntsooj, ces rov qab los zov ntsooj, rov qab txog ntua li npaim 2 moos tej ntawd. Ces nws kuj tua lawm ib ob tug ntsooj ntxiv thiab no na. Ces thaum no nws tsaug zog heev lauj, nws zaum ces nws ncaws duj nri ncaws duj nri xwb lauj thaum no. Ces nws ncaws duj nri, ncaws nri ncaws nri ces nws tsim dheev tsim dheev no na. Ces nws hais tias ua tiag zov kom kaj ntug no nws hais na. Ces ua ciav nws zaum zaum ces nws ncaws nti ncaws nti nti no ces tib thawb nws ntag no na. Tib thawb yawg tus dab laug no vau hlo rau pem yawg lub hauv ncoo ntag no na. Ces thaum no ces yawg saib zoj tsis tau lauj no ntag na. Ces tib kab teeb kiag tam sim thiab ntag, kab teeb xam tsis lees qhov txhia chaw. Ces tsis tau lawm ces ua cas yuav mus lawm pem yawm yij los ua cas lauj no na. Ces txawm sawv tsees ces nws muab cov nas tu tsuag tsuag na ua cas nws tua laib cov nas ntawd nws twb tua laib li no 12 tug. Ua cas thaum no khaws nws cov nas ntawd no ces ho laib yim tus lawm xwb no na, pawv plaub tug lawm no na. Ces nws xam tag qhov txhia qhov chaw yeej tsis pom qhov twg li no na. Ces nws cia tias ua cas nws cia tsis pom nws cov ntsooj li yog ua cas no ces thaum no nws tsis tau luag lus thaum no ces nws thiaj li xav zoj tias yuav los mus pem yawm yij, tsam yawm yij ho tsis tau tua nas, tsis los mus ho ntshai thiab no na, nyob ntawm dab pes ntawd xwb na. Ces yawg thiaj tias yawg tim siab nyob, npaj no txhob tsaug zog lawm, dam nplooj rau saum taub hau no ces thiaj dam kiag ib de nyuag nplooj rau saum yawg taub hau na. Yawg rov qab dam kiag ib nyuag de nplooj rau saum taub hau ces npaj no yawg tsis tsaug zog ntag, yawg qhov muag rua pliav mas tsaus tsaus ntuj no na. Qhov muag rua pliav tsis tsaus tsaus ntuj ces tuav rawv lub teeb thiab rab phom xwb na. Ces npaj no ces rov qab los mus thawb yawg ntag no na. Rov qab los mus tib thawb yawg ua nws npaj no ho yog thawb pem nraub qaum rau nrad lawm no na. Ua yawg nkaug nroos rau nrad ces yawg qw ntuj qw teb lauj thaum no na. Ces yawg tsis tau luag lauj thaum no, yawg muab yawg cov ntsooj ntim rau hnab tag nrho yawg twb yuav los mus ob peb zaug, yuav los mus rau pem tus yawm yij na. Ces yawg ho tsis los mus xwb no. Ces yawg nkhaws nkaus hnab ces yawg qw lwj qw lwj qw liam qw lwj qw liam dhia los txog pem yawm yij ces yawm yij tias ua cas no. Ces yawg tias piav tsuag tsuag tag nrho rau yawm yij ces yawm yij tias muaj li ntawd ntag, muaj li ntawd ntag. Rau qhov tias kuv tua laib 12 tug nas ua cas laib yim pom yim tus xwb, ho pawv plaub tug lawm no. Ces yawm yij tias ua cas mus txawv tag npaum ntawd mas no. Ces tias xyov li, kuv tsis pom qab hais li cas li thiab. Ntawd mas mloog mas yog dab lawm xwb na, yeej tsis yog dab tsi. Yog neeg mas yog lawv qab tuaj nyiag mas kuv yeej tsum pom, yeej tsum pom kab teeb thiab lub sij hawm thaum ntawd mas nws los thawb kuv thiab nws los hais lus ntxhi rau kuv ntawd mas kuv yeej tsum kab teeb yeej tsum pom li os, yog neeg mas yeej tsum tsis yog na. Ces tus yawm yij tias yog li ntawd ces koj los txog lawm ces ua no, wb zov no kom kaj ntug tso, wb mam rov qab mus nrhiav koj ob tug nas, koj plaub tug nas seb yog ua li cas no na. Ces ob tug me nyuam yij dab txawm pw kiag li ntawd ces nkawd txawm pw kiag nraub qaum los sib npuab. Thaum ntawd twb yog 3 moos lawm ces nkawd pw zoo ib nyuag pliag zoj xwb na. Ces nkawd pw ib nyuag pliag zoj ces txawm kaj ntug. Ces kaj ntug ces nkawd pw kaj ntug ces nkawd mam li los mus rau nram lub chaw uas tus dab laug zov. Ces nkawd los mus txog rau nram lub chaw nas ntsooj dab laug zov nrad ces nkawd mam los nrhiav cov nas ntsooj nrad ces thaum no nrhiav, nkawd nrhiav ib thaj tsam ntawd tsis pom na. Ces nkawd mam nrhiav mus rau pem ib lub nyuag qab ntoo na, ua cas coj plaub tug nas ntsooj coj mus ua si rau pem no na. Coj plaub tug nas ntsooj coj mus ua si rau pem lub nyuag qab ntoo du lug pem no na. Ces ua cas plaub tug nas ntsooj ho mus nyob rau puag pem toj li uas 8 mev pem no na. Ces yog yuav khaws plaub tug nas ntsooj los mus los ua cas ho ntshai thiab ne no. Ces tus yawm yij hais tias, nyaj yuav tsis muaj dab tsi ces khaws, cov no twb yog cov wb tua lawm ces khaws los mus tsev tsis ua cas no. Ces yog li ces nkawd txawm khaws kiag plaub tug nas ntsooj ntawd ces nkawd txawm los mus tsev lawm no. Nkawd los kiag pem nab pem los rau xa vam hauv no xwb na. Ces nkawd los txog xa vam hauv no ces thiaj los piav rau cov laus ces lawv thiaj tias, ua cas yuav mus txawv tag npaum ntawd yog li na. Twb los ntxhi rau koj pob ntseg thiab twb los muab koj thawb thiab. Tsis tag li ntawd ua cas ho tseem nqa tau plaub tug nas ntsooj coj mus ua si puag pem thiab no mas ua no na, li cas los tau ua thaj neeb saib koj no. Ces yog li ntawd ces thiaj li ua ib thaj neeb, thiaj li ua ib thaj neeb kho saib tus tub no ces tus tub no plig tsis tsawv lawm, lawv tus txiv neeb hais li no na. Plig tsis tsawv lawm nws thiaj li ua li no rau nws paub thiab nws pom hais li no na. Ces o, yog li ntawd ces thiaj muab tus tub no coj los caiv ib ntus, caiv tau ib lub hli nkaus na. Ces npaj no tus yawm yij tshuav tus yawm yij xwb ces tus yawm yij txawm mus. Ces tus yawm yij mus txog pem lub chaw nas ces kuj rov qab noj dub lug li qub thiab, tab sis mas tus yawm yij mus zov no ho tsis muaj dab tsi li no na, tus yawm yij no yeej tawv kawg nkaus thiab. Ces tus yawm yij mus zov tag ib hmo ntawd tua ib hmo los yeej tsis muaj dab tsi li na. Ces rov qab los ces tus yawm yij tias, O, dab laug, cas npaj no kuv twb mus zov lub chaw ntawm koj zov ntawd ua cas tsis muaj dab tsi, tsis hnov dab tsi ua saub sab li no na. Ces tej zaum xoom xais hais tias yog ua hej rau tus tub hluas no xwb no na. Tej zaum yuav muaj dab tsi ces nws ua hej xwb no na. Ces lam caj li lawv muab ua no, nws kho tag lawm kom caiv ib lub hlis ntawd. Ces o, caiv kiag dhau plaws ib lub hlis xwb ces nws txawm tsis mus yos hav zoov los nws txawm caij lus cav mus rau tim tab laj xwb na. Ces thaum no nws caij lus cav txog tim tab laj ces nws mus nrau teb ib tug niam poj Hmoob tid ceg lov ntho, ho nws ces xa ua nws ya li plaub tsib dag deb, tsho ntuag tag tsheb ntsoog tag tab sis mas ho tsis raug qhov twg no na. Ho niam poj Hmoob lov ceg tas huv na. Ces kuj poob li 10 tawm lab nyiaj mus coj niam poj Hmoob hoo maum thiab. Ces tus tub hluas no yog tus dab laug no los kuj ho tsis ua li cas thiab no ces yog tias lawv txhob kho ces tej zaum yeej tsis tau li na. Kev cai, txoj kev cai Hmoob mas zoo li no, tab sis mas lawv zoo qhov tias lawv muab kho ua ntej thiab ho muab caiv li ib lub hlis lawm. Ces yeej mus nrau ntag tab sis mas ho dhau qhov uas nws tau tsis muaj kev ua li cas ntawd lawm no na. Yog tias txhob kho ces tej zaum yog raug tuag los rau ua cas los, tab sis mas muab kho lawm no ces thiaj li tsis raug nws qhov twg, ces thiaj mus raug niam poj Hmoob lov ceg thiab poob nyiaj poob txiaj xwb no na. Mas peb kev cai Hmoob mas yeej loj loj es kom tham rau sawv daws tau ceev faj thiab muaj xab tib na. Yog tias leej twg ho tau mus yos hav zoov hav tsuag, yog tias luag mus ho tsis ua cas yus mus ho ua no ces yog tim yus qhov me ntsis me ntsis ces tau ua neeb kho tau ua neeb saib yus, es tau yus mus yos los yus mam mus, tsis tau yus mus yos los ho txhob mus thiab na ib tsoom me phooj ywg. Es zaj me lus neej neeg kuv muab tham tso tseg li no, muaj zaj tshiab mas ho rov qab los tham ua rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem na.